Nelitum dak tongsekot pen nanglitum media atum aphan nangchotha pen nanglitum nangkevang apot nanglitum aphan aphrangsi choro pilo. Lapen nelitum pi apotsi pini labangso media kephan nangkok ma alamthe ke lahenlo je patumi ilitum LOP mate Leader of Opposition akehai Sir Rahul Gandhi dak Hanjanglangso along Karbi Anglong mate Assam laso MLA election alo labangso kaporsar amei along APHLC lapen Congress labangso alliance labangso ameipi along ilitum kachinghonnei Rahul Gandhi dak Karbi Anglong arat akar-i akemang alam aputhak klardak pen nangningje tekang mate lamchak nangpetekang apot nelitum kadokave Karbi Anglong arat ahin penta chorolo lapen nelitum jongjong ladak Howraghat LA along nelitum la Congress mate la APHLC labangso alliance party chelangrap pen labangso alliance party hoi pen alangliphan lamthe kechaikang kemesen aputhak apot nelitum ahin pen choro parlo. Lapen patumi labangso alliance alam aputhak apot klardak pen ilitum aphan dak Howraghat LA alam aputhak apot kemanghuso do rat atum. Tame labangso kemanghu apot patumi labangso join labangso alliance asupat election campaign labangso ameipi kepangji along Sir Rahul Gandhi ta than tekangdaklo, ningje kangdaklo, lapen Gaurav Gogoi sir ta ningjelo, lapen ilitum kachinghonnei dak APHLC ameiphu Sir J I Kathar ta klardak pen than nangthanlo je non ephong labangso election along ke ilitum labangso alliance party atum nohok pen sitame haivekpo. Labangso ining kachithe dolo. Asapso ilitum rat atum kemanghu dam abangke Howraghat LA along labangso asap-o alliance aputhak kachetonte labangso dokok pulo ta patumi abangke plus official candidate labangso amen kepangdak apot nelitum ta ining samlo. Lasi non ilitum dak Howraghat LA along abangke kemanghu damji athai avelo. Ilitum alliance along jongsi ahok ahak alliance si ining kachingsamlo pulo tangte patumi klardak pen ilitum athengno abang rat ameipi along aklanglo haladak ilitum labangso alliance along officially a candidate ke dak Hanjanglangso pen ke Sir la Roton Engti lo, lapen Diphu LA abangke lake Sir itum J I Kathar lo, lapen dak Howraghat LA along abang abangke Sir Sanjeev Teron, lapen West anatthu Palongni abangke Bikram Hanse, lapen Augustine Enghi. Latum aphansi patumi stage along ta amen enponlo. Lasi ladak abangke mane rat atum kemanghu damji athai avelo. Ladak abangke la alliance a candidate, officially a candidate abangke latum henlo. Lasi ning asap-o mane kemanghu dam, mane rat atum kemanghu dam abangke hadak APHLC netum General Secretary la sir kita mane arjap dundetlo. Arjap dundet puvoiphit sitame dak abangke kemanghu dam nangji athai avelo non abangke. Alliance pensi pathu nangji pulote itum alliance a candidate abangke officially a candidate ke abang patumi nang declare pikangdaklo. Alliance a candidate abangke lake Sanjeev Teron sir aphansi pekponlo. Labangso pekpondet pen aphi ilitum nohok pen non kehaivek nangji pute itum alliance a candidate aphansi itum chetudun nangkokpo. Lasi ilitum ke campaign abang ta campaign rapet pachoklo, mesen me-olo lason pulote. Sitame Ilitum ladak banghini candidate dokok apot inut aphan abangsi mane campaign ji sitame unchok. Campaign lo pote haladak netum la Howraghat LA arat atum ta kemanghu ason dokokpo. Apotsi la alliance labangso a-candidate aphan abangsi kadokave APHLC klembangphu bangphi punon lapen Congress klembangphu bangphi punon, ilitum la alliance party pen kechetoidunvek a-candidate aphansi kadokave aphanta mane vote pivekpo pusi nelitum ladak tongsekot pen labangso Howraghat LA arat atum aphan choningri ponlo. La-ansi alamthe ta kejutlo. Sarang de. Penang an atum ke kemanghu ta dolo, alliance angbong ko APHLC atum abangke kaprek alangtum kethurthudet. Labangso kemanghu ta mehen nangli paklarlo. Bonsitame labangso angbong, nanglitum angbong jongsi ako vote kachethak lang pulote, alangli kethurdun pen jongsi ako vote nangthakdun thudak lang pulote nanglitum kehai ponji aphan nanglitum ning kethe pon doma? Lalo pulote ahok lo nangli karjulam ta, lalo pulote nelitum abangke vote kepiji aphan abang nelitum ke ready lo. Tame ladak kehaidetji pu aphan abang abangke kematha dam asabo, mane ardik sir ason dokok, athema kedamtang MP election ahut tame nelitum APHLC lapen Congress a-vote pangrumpet pen sitame halabangso ahut abangke asap-o BJP atum along pen asap akerem do dokoklo. Lasi non abangke chihili nangnelo lapen klemrappet nangpo, lapen ilitum aphan officially pen nangketoi candidate Sir Sanjeev Teron aphansi kadokave aphanta mane vote jok-etpo pusi neli ahin pen mane choningri ponlo.